Guys, di kebun lagi hujan, guys. Hujan. Dua jak sudah dari pagi hujan. Sekarang sudah jam 1, jam 2 masih lagi hujan. Masuk sudah air tuna. Ya. Beginilah keadaan di kebun ini. Hujan tidak dapat bergerak. Tadi putung gata pun tidak dapat. Penuh kabus di kebun. Tuh pokok sigup. Penuh kabus coy. Kerja di kebun pun tidak dapat. Tapi itu ayam pergi juga sana dia. Tahan itu ayam. Yeah.